Afana ngosinhloko zethu andithi kodwa xa uyijonga laa ndaba uyabona le yilezi ezanhloko sidla ngoncitha-ncithana ngazo ezi. Yayibizwa ke ngolo hlobo kuthiwa it is a place of scar. Kwabakho a Roman invasion and that place's name was changed to Calvary. Idirayivwa ke kwiLatin okanye kwisiRoma igama elithi Calvary but linalo igama lalo nangoku ke sabiza uba yiGolgotha. Amagama ke anentsingiselo, words have meaning. Xa sithetha ngeCalvary namhlanje engqondweni abantu befikayo kukuba yilaa ndawo kwabulawelwa kuyo uYesu. Ndizibuza umbuzo, why at such a time uYesu angayokufa endaweni ekuthiwa yiGolgotha lingekho igama elithi Calvary? Any interpretation ebendikhangela kuthiwa when you look kweli gama lithi Calvary ulikhangele militarily ngoba it was a military invasion eyenzekile ewe isenziwa ngamaRoma isenza kumaJuda. Eli gama lithi iCalvary lithetha a quick and a mobile unit assembled for a certain purpose. Uba ngamadoni nje 100 to go and quell the rebellion. Kuba kulapho abantu ababerebellious babebulawa khona. Okay. If amaRoma afuna udemonstrate imight yawo militarily, they will take you to Calvary. Okay. And akwenza lento agqabuzela imehlo eli libukela baqiniseke ba elijongile baligqabuza unze ba eli likwazi uwitness by intoni nitheni. Hey. But at such a time, Hey, my God. uKristu wanyula okokuba aye kule ndawo because he was a quick and a mobile unit izulu lalithumela ngexesha elifanelekileyo. And udifana ngendlela eyiyo kuba uKristu wafela eCalvary. uKristu sobethandeka wafa eCalvary as a military general. Efela thina but ngenye indlela alwa ngayo silwa kunye nesono elana kuyadip ebomini bethu. Yiyo le nto izawuthi iBhayibhile ukunyana kunikhulule noba nikhululekile indeed because Christ came and waged a war at Calvary and we are free. And we are free from sin. And we are free because Calvary was Tenako. And so, ndifuna singayithathi lula siqonde uba there is a quick and a mobile unit izulu elalithumelayo uKristu ngokwakhe. Ithi ngelo on that Friday iinthunywa zikaThixo ezinamandla zazikhona. Generals phambi kwazo, platoon commanders, amadoda amathe andimazi uba nganomde apha eKilbek. Amadoda amathe ingxothololo zasezulwini zama indinika inkathi zikhona nezithunywa ezifutshane eBhayibhileni. Uba ungathiwa single out that they were tall commanding angels. Lithetha ukuthi babekhona oshoti. And so bani umshoti don't worry. Khona amanye amadoda amafutshane eBhayibhileni. Tall commanding angels standing apha kwi-platoon formation. Uba uYesu had him humbled ngewakutake nesinye isithunywa siyokumnqandela kodwa uYesu kwafuneka bavala unomathula athi cwaka ngoba wayazi le mfazi wayezokuwina. Namhlanje when witnesses abantu betheni bezokunqula yena ukhangela umsebenzi awenze wawugqiba eCalvary. And so ndifuna namhlanje kule ntengiso ngeCalvary nizithembe ukuba nabhatalelwa. A fight was waged and won. Mamela ndikuxelele xa wayesifa bebengakhange bayiqonde kakuhle but kubekho into ethi uthe uzavuka. Mamela ke very early on Sunday morning ithi ngelo uThixo ngokwakhe wathatha izamntu kaKwekwe wathatha isithunywa sakhe esinamandla izamntu kaKwekwe. I want us to run. Wathatha isithunywa sakhe esinamandla wasithuma wasinika ijasi kaYesu ngoba uYesu ebencindiswe ingubo yobuntu xa esize emhlabeni wakhulula eyakhe ingubo wayihenganisha somewhere phaa ezulwini khula ngeyakhe ingubo wayihenganisha somewhere phaa ezulwini xa uYesu ezavuka engcwabeni
Ingelo ithi uThixo ngokwakhe wamambathisa leya ithi ke ukuzafethi with the panoply of the living God. Ngoba uYesu nguThixo ngobuqaqawuli bakhe. Ingelo lithi wayefike embethe balento thapha nyanga. Wayefike embethe lengubo. Wayefike ngetroneni yasedulini efika kulamla kweya efike sizengcwabeni izithunywa kaSathane zabaleka. Why zibaleka? Because azikwazi ukumelelana nalena imbu. And uSathane kaza zibaleka ithunywa zakhe zifika zibazigijima waba nomsindo wafufutheka ukuba zibaleke ntona kodwa wayiqonda ukuba yi-defeated and iqiniseke into yobuza kufa. And so andifuna abantu bazimanye nozazi uba ithi iBhayibhile kuDumiso 1:6 ke uyayazi indlela yamalungisa ke eyabangendawo ayuphume papa nje bokhala eyabangendawo kuye mphothathiko izawuthina kanene izawuthishwaka hamba noma niliphathele ibhaluni niyawazi ibhaluni xa uyivuthele yagcwala uze ihlatywe nje linevani iye ithini laa nto ilipha phakathi uke ubone la moya xa uphuma phakathi iza kuba njalo imeko kaSathane, and he knew that is going to be annihilated. He knew. And so xa esilwa ulwa njengehashe elingcwelekileyo elizaziyo ukuba ndiza kufa. Sihlobo kanimthembu Yesu. Kanimthembu Yesu ngoba yiwage war. He waged a war for ukukhululeka kwethu. It came John 8:36. If the Son sets you free, you are free. If the Son sets you free, you are free indeed. Izolo okanye namhlanje sigqiba 108 years and 11 days since 1844, 22nd October. What does that tell us? UYesu engenile kwingcwele kaNgcwele. Silindele ukuba xa engenile umbingelelo wethu omkhulu angathi xa ephuma athi it is done. Abantwana bamaking spec marriage and sell them. Sabethandeka xa umbingelele bengena kwela gumbi lesibini bonke abantu bebesima bathi njwana athi ofuna uhlekuta no ayilokexesha lalo kodwa ufuna unyethi ukuthi ayilokexesha lalo. This is not the time. Lixesha lokuba ngokusibe siyalila between the altar and the pot. Sicela uThixo sithi Nkosi lixesha lokuba sincede sihlambule ngoba asiyazi ukuthi ka yenza mina ikorekisha imakisha ebengibani ibhalile nonke ngendlela ngiclose ifinger akuqiniseke ngoba ngiyiphendule ngendlela efaneleyo okanye ngiyiphendulanga ngendlela efanelekileyo na le question ngoba ubusadishile injalo imeko yethu asingeke siqiniseke yiloo nto athi uPawulos masilumke ngoko hleze futhi kanti lonke ixesha kukho ubani ongasilela ungena uba kubekho into engenamsebenzi esiluba sisibele. Our attention has been divided and taken away. We are Seventh Adventists. Testimonies volume 9, page 19. Seventh Adventists have been given a work of the solemn import. Uyabona lo umsebenzi usunikiweyo awufani nawabanye abantu. The proclamation of the first, second and third angels' messages. There is no other work of so great importance. We are to allow nothing to absorb our attention. Noba intoni na ke sithi ulungile ayinamsebenzi but nanti yona ndibalekile. Masifuna ukuzilela izinto ngendlela efanelekileyo kuba sazi esokuqala ithunywa simemba sithi moyikele uThixo nimzukise ngokuba lifikile ixesha lokugweba kwakhe ninqula lo wenza izulu nomhlaba nolwandle ndawonye nemithombo yamanzi ufika ixesha lona. Now is the time. Yazi abantu babephambe lapha eMzantsi Afrika ngo-1994 ndandiphambe nokwam nanothini ungaphambani kaba kusithiwa tinako. Now is the time. Ndandiphambe nokwam
Iligeza ngithi namhlanje I can determine what I want to say. Udala ndiqanda uthetha nomuntu funeka hayi uthetha njalo nomuntu. Xa uzothetha nomuntu funeka ubontoze umncwadi uthu ubontoze aqala qonda ukhambe aqala qonda mbase esabasi. Now is the time ndiyayazi mandaka andaqeshwa na ngenxa into yoba kwisikipto endandisibhala kanti abantu babizwa i-Afrikaans dimane ndibhala ndicimo kasokathi hey mathathu wena manje ndifuna i-interpret mane ndijonga lo muntu ngamehlo ahlala ndijonga andijonga the bridge ndasithetha ngayo mdala ikhe indiqhubekise loo nto ndinawubona indoda khathi noba imnyama yana abantu amehlo ahlala ukuthi iqathi into yoba ngake ndagqojwa indoda bridge ndasithetha ngayo Thixo makasincede sophuke i-bridge ndasithetha because we have been hurt eneneni ngabanye abantu kodwa uThixo usikhululile ngoba singahlali kwipast kuba sinekambe esikhangelene kunye nayo etsolo ndizawusenza ukuba sisebenze singozoyikiseli sisebenze ewe sikhaphukhaphu kuba sivumanga ukubanjwa ngamakhamandela epast yethu bantu basiyazilibazisa uthi ke uthi uPaulos do your best usebenzisa ke ngoku a-superlative form unamqola ke ngingumfundi phambili inkosikazi teach isingisi so ndiyaqalela uba ikwesiphi isimo le ntetho ndithetha xa kuthiwa do your best kuthiwa ke ubest kwinto nakanene ukwisimo esigqibeleleyo esiphezulu kakhulu uba kuthiwa ngugood bengubhetha akuthiwanga do your good akuthiwanga do your better but kuthiwa do your best. In fact ke sendifunde nento ethi xa kuthethwa uba siza kuthi yi-superlative form but yeyethu thina abantu but kuThixo it is way above but kusilela ukuthetha kwethu but yamkeleni ke le ithi yi-superlative form. Do your best. Do your best. Yenza le nto kwinqanaba okanye kwizinga elithena kanene ephezulu ukuthi ngumkristu iba ngumkristu kwizinga elingakanani eliphezulu yekuba ngumkristu mano ongudagafu ungwedwe ngesikulu kuthiwa ongudwedwe yabona udwedwe uzicingele ndikuko uhlendi une-excuse yobuKristu bakho you don't know anyone idla ngothi kanjani noba ukhomithe isono ngo-12 yafika ingcingane 5:12 wathi hayi ndikumhlaba orongo ndiyakusuka ndiyekubawa usuka ngoku you do not ask i-permission kuSathane ubungengowakhe uKristu uzivulile ingcango zantoni we cannot be bad uKristu ufike wakhaba amasango akwahelo wawalahla kwakho umntu uhleli kubethanda otherwise atrongo kaSathane athekeza kudala mKristu ngile uthi ubani uKristu unamandla superlative form sokuba livila xa usenza umsebenzi kabanakanene kaThixo asibizela kuba siloba ngamavila. We are not called to entertain each other. Asizela ngaloo nto leyo abendithi izolo ukuba une-stress ungumlimi ukuba une-depression yiza kumntu uba we are committing sin. I demonstrated bendingekho nina but I demonstrated le nto ngoba iBhayibhile into endingayiphosa apha ngoba iBhayibhile ithi xa ithethayo lonke ixhala lenu lithina kanene liphoseni. I demonstrated this thing and I wanted le nto nizoti hayi yile nto niyenzayo xa funeka niphose ixhala lenu nithi xa niphose ixhala lenu nithi xa niphose Yes, kabamba. Senza lo. But iBhayibhile ithi yona iphose. But iBhayibhile ithi liphose ligidisele uba uzaliganga njani ayomeme yakho phosa wena just throw it ongendawo uzawusenza amaxhoba okoba asinyathele oninyathele
Uzahlalela London. Awuzahlala London na. Do your best. Ekumeleni uKristu. Ube ngathi ushwazi into ngane. Manikeze bani. Akunazi matamsana naye ligeza. Uba kunothiwa singamageza yona title le fantastic. Singamageza kaKristu. UPaul ndibethelele emnqamlezweni noKristu ayindini ophilayo. uKristu ophila ngabantu. Xa uphila omnye umuntu ngaphakathi kwakho uligeza. Ngoba amafufunyana yamndeni umuntu uphila wona ngaphakathi. Ayakwenzisa. And so if uMangcwele uphila ngaphakathi kwakho, you are not your own. Somebody else is owning you. You don't control, you don't have any control over wena isiqu sakho. And so singamageza mnandi. Singamageza mnandi athethe into ezimnandi. La mageza onwabisayo. Anakenza akho onwabona namageza anwabisayo. Hey lo sisi ngambona umsisi. Esithulela phaya itakomba iwali amaligeza. Kodwa shemakathuki. Uthule zangoma zakhe. Endikomba nayi iwali but yayithanda malende lageza ngayo but andiqondi kodwa yindlela lefama ndiyayithanda. Ndixakwe kuthetha. Andazi what form because uzandixelela kanti what form yokucinga. Ndiyabhayisa but ayikome ndiyayithanda mandigeza limnandi. And sometimes namageza amnandi siwasponsorishe siwanike into ngane nemali ukomba shema ndiyamthanda malume but because sisesonweni sithe sonwatyiswa ngabantu abangamageza but basiyaphambana masiphambanele kuKristu. Uba singamageza let us do our best ngazo zonke nje indlela siyiphuphe lento siyithethe lento siyincokole siyiphile loba uyevu Yesu undando kabantu mabanyawuke mabalunge. Sichazile imingeni esakuhlangana nazo. That kuza kuba kwizinto ezakuba imingeni nemiqobo ebomini bethu kuba kulolu hambo lethu lubheka phambili. But let us do our best. Singavumi to let us allow nothing to absorb our attention. Ngokusatha kusicela umndeni. Itani into endingasayikhathalelanga ncam into eyenzeka but ekukhuleni kwam bendithanda iqanje tam bendibuya ndibalisa. Andazi ke kokho iadvert eTV kudala but abantu abadala babesithi uke xa uphatha ukamanye inyambo bayithi pha eTV xa uTwitter pha sukuyathengisa nokuthengisa umeseli phethe henga sele lapha uba ngahamba sele zikomitinga sele uyafika nini kule ndawo uyazaza kunayo uyafike ngokuthengisa ithuma imali abantu abanjalo xa bengene edolophini abayazi laa nto bayoyithenga andithi njalo sele ndandidla ngokucaphuka ndisaphande ndingacaphuka aba bantu ndihamba nabo ngosisilishwa lam kanti into ababehamba ndibane-ID kwipesi yabo banee-payslip kuthiwa isela wafuna uvula wangene sawufika nini kule ndawo siya kuyo hambe bevula ngaphume endlini esithi uyothenga but uvule kuthiwa sele. That's what the devil is doing engqondweni zethu. Usoloko usibonisa isele akasixele bemveni ngokuthathele i-account ngenye imsazana ukwazi uyibhatala ubantu. And ucinge the day ndithathela ntoni le nonsense. Somebody was saying sele nawe uqaliwe kuthina kanene kukugitha ungaqothwa yiloo nto unjalo ngendawo uyakhangisa izulu moselithela he's advertising sale isono sikwisale kodwa apho sikurhitele khona uyavuka ukuthi yintoni mani yintoni le yayindifake. Do your best sale ukomba ngafiyeka ngibonwa yintoni ubona usathana. Jeremiah 48 verse 10 uthi cursed is he who does the work of God with slackness. Uqalekisiwe umuntu owenza umsebenzi kaThixo ngokuvila. Ndiphinde ndifunde kwezinye inguqulelo uthi omnye ithi le Christian Standard but ithi cursed is the one who does the Lord's business
deceitfully. Awenza umsebenzi kaThixo nobuqhokolo, ubuqhinga, umenenene. Hayi yatha Benke ngicaphuke apha enkonzweni, ngeke ngicaphuka ndizazi uba ndidalwe kodwa ngiyathandaza ngimxolele. Ningithandazise nani. Ngoba bendicaphuke ubone uba lo bebenikiwe esi sifundo uba makasiqeqeshe. Umbhaqile uba esi sifundo sifunda kusasa nje. Lo! Uthi funda kusasa lo mntu lo. Omnye ndake ndambhaqa. Wasifunda isifundo uchapter 6 kodwa sifamba uchapter 5. Bakhamba fundo. Kama niphakamsisana wathatha ngosamasoda ngathi akho nto yenzekileyo. Uyasinhlomba. Deceitful. Asifumane izinto andithetha ngabantu basecaweni nathetha ngathi. Kodwa kuba sifuna ukunqanda ingozi esizelayo ngoba sesiqhele kakhulu. Siqhele kodwa hayi wethu yamazi wathetha ngoneemind alazi balika noma usithi akukhange kuthethwe loo nto fundo babethini ubani. Awusenale nto ibithethiwe. Ayeke zakho izinto kusinqokolele into zakho. Because xa uyabonakala bakhange uthina kanene. Afunde uyasihlomba ngoku akusoye. Ingxaki ikhona usityisa nto kanene. Curse is the one who does the Lord's business deceitful. Akathatha noba kuthiwa kuyisishumi. Ndake ndayibhaqa ndanentloko ebuhlungu. Yile nto ndafunga ndathi ndincede Yesu ndingaze ndemnonjebo ndingaze kwinto yonke enyulelwayo nkosi ndingaze ndonyulwe ndemnonjebo. Ngoba nantsi inyaniso abantu abathanda ukuthetha kakhulu apha enkonzweni. Uyambona lo mandithi unekontraka akho mntu unekontraka akho mntu unekontraka ibambelele akho mntu unekontraka uwine ithenda lo mntu nanke unekontraka phaa ebishop wenza indlela kodwa xa zabuyisa isishumi uzawubuyisa i-2000 angathethi kakhulu akuba ebethenga i-airtime kufuneka simonyulile because siyambona kuthiwa uyavela nezincwadi but uvela njani deceitfully buying airtime that he must have a voice. Mamela wena ke uniyamuyisa mani nonjebo ukho nonjebo apha ebandleni antoni nayo nonjebo wafa kudala wafa nonjebo ne ungabusaphela wafa bani yo uba kuthiwa kumakuvotela imali bathuma imali What comes from a corner about my pume? Can't be a massive packet of shoes. I can see I'm in the office. My potato parkland and my my question again about my pume, what I can't use. Put my pume about doing the Lord's business, deceitful. You now open a voice within us, but yet you do not contribute to who miss any voice here. We are cursed. My man, my point is, ukuba sithi sithanda sithethe loo nto leyo sizile ukudla sithetha minothiko sifundile izwi lakhe oko akwanele ukuba izihlabo zikaThixo asizenzi because we need to practice what we have read. Practice what we preach. uThixo ndiyabona nje kungcangcazela wena ngumsebenzi wakhe. uThixo indlela asebenza ngayo une-habit yokuthi ukuba kukho abantu abathembakeleyo eGinsberg kwizihlabo zakhe ngumkhwa yakucaphela esikhosini but litsho une-habit yokuthumela abantu bakhe besuka ewisile beqhela ukhupha imali kukhona abathumele kubantu kusesabatha aphuma ngapha wena kukhona ningathi-offended bantu bamenyuka azomhlalisa apha abantu abantwana lele bangasabantu amhlalise apha ulokokuba zitsotsi zintwana nele zikoze zithenga nje ethanda yothetha nje apha ekwenza zinyakisekani uphela ukubingelela kubanakaneni uThixo ainhibithwe ainfluencwe zezitsotsi ezimbili amke athi
angabisabuyele wisile aphume ngaphandle athi ayisuka iteka wasted ixesha. You are making him a sinner times 2 because he has read your conduct. Wabona nokanti njalo akuyiphili wayifunda apha kwathi iteka bayadlala siyafana. Uthi kune-happy dog ukuthi kuba kukho abantu abathembakeleyo kulaa ndawo athumele abantu bakhe abanenhliziyo abafuna inyaniso ngoba unqulwa ngenhliziyo in truth and in spirit thixo qha. Xa ke zawuthume abanye ke sithilo phela ubagcine ngamabomi because we are not ready to receive them. We are not ready to receive obanye abanene bona uba wazaqasha ukubhe nansi ungavula imbambeli phezulu akungabhekwa. Utena waqadaza ufika angawuqadaza le. Curse believe that were the work of Jehovah negligently. Siyawenza kodwa awuthi negligent ungakhathali siyawenza kodwa asibeki ngqondo yethu iphelisileyo apha. Siyakwazi kanti sifuna ukumultitaska siyasuyenza nalapha siyabamba i-attention ngalo muntu ayikho apha. Uthi kuJeremiah uqalekisile amanifundo yokugqibela uthi sloppy work in God's name is cursed. Sloppy work in God's name is cursed. Uba sikuyo masibeke uba sikokuyo qha makucace. Kodwa uPaul ukuba ibandla kaThixo lifikelele uvuthondaba oluthi likwimeko yaselawodike ibandla likaThixo ke elo. Uthi kulazi njalo kodwa usiwoni ngathi yabona ke ngenxa lokukule meko lizakuthina kanene. I'm going to spew out lizakuthina ngakuhlanja. Ayogama limnandi esiXhoseni. Occupy till I come. Do business till I come. uYesu usinika umzekelo uthi yahamba nibheke ezulwini but nanku umsebenzi wethu amba nokuvakalisa kulo lonke iniweyo ngibaxelele zonke into endifundise zona nizakubuya inamkelele kumkhwa waye sekufuneke kuyile ngoba usafuneke ezosamkela kuye ngokwakhe ukamadoda athi ithupha esebenza umsebenzi kaThixo ngokunyanyisekileyo ila ngokuthi ke kanti ndithi ibe ngathi ndaqoka kanti ukuthi asiboni ithemba ukuthi hey uThixo usezawumelwa lo mzalwane umbona xa ingathi umuntu ongabhesheshe ongafuni uthethe athanda liyeke manje umfaki asi ukuthi uhlenze uyonqena ureserve but ngexesha elifanele because we are told that even if the bright lights zizawuthi siyohlala ekonini bangaboni umthando zomdincede Nkosi njengoPaulus wathi ndithi emveni kuba ndithethe kangaka ichazi ke into nendawo lapha ngaphakathi amakhuhlangubo ndithethe kangaka kanti ndizaba ngumlahlelwa ngaphandle rather ngingabizwa noba ndizwephi na occupy till I come uyasukusinika ke ngokuthi a certain noble who went into a far country to receive the kingdom and came back uthi le noble lena yashiya i-servants zayo yabanika italent iminas yabanika kubasebenzana do business till I come. Ekuyeni kwakhe ufike wabuza umsebenzi wakhe yes Lord bonke labe ndwanike into nani italent zama wasephambi kwami account uthi afike enye yathi unike 110 but well done wena uthembakele kwinto enye ungumphathi kwizixeko ezingaphinakane zoshumi jonga wena wafika wathi ndifumene 5 kodwa well done akwafika omnye wathi yiyo ndiyakwazi ukhohlakele gqibi uvunaphi magama limeko. Is it not our attitude ekucingeni uThixo emveni kwesigosi sengazo zonke insikelo zakhe sithi ukhohlakele uThixo uvunapha magama limeko asiqonde ukuba eneneni uThixo umele ukufumana isivuno sakhe umele uThixo. And when he asked us ba si account ngomsebenzi wethu wenza loo nto ngoba usinikile ubomi awufanga ngeCovid ufana ufile apho kamdubile ngoCovid uyayazi nawe lo akho ndibhetele osinde kuba ndikhwelisa abantu apha emotweni ngexesha ke iCovid inqina zakho ukusisonga ungaka losisi phefumla leni banga ndimqondo ba khulu ngaditsho lendaba konba ulapha emveni kwami unxibeke ngokule ye-Kaizer Chiefs
Ngiba iKaizer Chiefs yakho sisi. Ngasisibeli ngani. Abantu abantu lapha emotweni ba uvela kwagqisha futhi unekhova. Ushiyeke bona umntana amaphetshamba. Ayike kuba imoto ufike bathu. Ngengomso ufika omsisi athi lo usilele kamandi nantazana. Akaloku ukuyamnalete lapha phandle apho sayihombisa. Ikuthini? Nonke lapha phandle apho. Angayazi into lapha phandle apho. Nonke lapha phandle apho. Hayi ngeke Wala bebe funa ngithathe. Ikumoli. Uhlele backseat wena umntana umhlele ecanga lo odadweni. Ungolile ufuna ukulela umntana. Hey, bathe kwele imoto endaqomba. Andiyazi manje ngimqhalikise. Siyabuya emveni kwemini. Ufika kuno uyafika. Usibonda ke lali, ndani usibonda lali. Uyafika kuno. Nathi thina sifile nomntana. Ngoba bisina bafutha khona bahleli ifikanene. Bahleli bangemva. Bonke ababepha emotweni. Bafika bantu bazithengela igaliki nezinto. Iyaziwa lo mthinta abantu bangayithinakane lo nto le. Ndiye ndithi kanti ndithi hey bafama ndafa. But uThixo undibekele into andibekele. Ngoba sasihleli sonke nomntana. Mnandilele ukuthi iKaizer Chiefs yakho. iKaizer Chiefs yakho nobuyatyiwa yini. Ngitsho mna kanti lo muntu ngomso she's going to be no more. Uyahamba. And so sisindiswe nguThixo for a specific reason. And this reason is one. Ukuba sivakalisa ubukhulu bakhe abantu qha. Ayikho into ebhetere. Ayikho into ebhetere. Kwangathiwa ngokutrenda ngoku. Kwangathiwa kutrenda. Ngiyayibha umuntu uyatrenda. No, ndake ndatrenda nami. Ku-Daily Sun. Ndake ndatrenda ku-Daily Sun. Ngibulawa phakathi kanjani. Abantu siyavuya ungafanga mntwana. Siyavuya ungafanga. Ntwana ndidubule kanti khazula. Yanceda bulletproof vest akho ndiyabulela Yesu. Kodwa athi ndabetheka lento ehospital bomb. Ndabetheka phansi. Ingqondo yakhe ngemuntu. Ndavuka thikaliwe namdalwa. Amela. Yankhohlakalisa abantu. Yakhohlakala. Nomntu athi nambe. Ndiyayazi nibike yangena apha kum. Ndiyayazi makufike khohlakalisa loo nto leyo. Mane ndibala ndithi kungenceba zikaThixo leyo. Ngoba ichance yokuba befana bangifile ikhona. But uThixo wanqanda. Kuba benthe ndemka, uba indibethile nawo waphanda, betheka ngencwini nalo. Betheka ngalo. Sacima izibani lantwana khuthemba. Indiphinde nge-short time. Asinda. But uThixo inceba yakhe mayiwandiswe lokhu isandla sami usindile Sindile amagqwetha bekhona bengahloti. Sathana ukhona nezenzeleleli zakhe zikhona. uThixo unenceba kuthi, and so masiziqonde i-identity yethu singobani thina. Singabantu bokumemeza ukuba lifikile ixesha lokugweba kwakhe abantu abamoyiki woyike yena. Ukuba akoyiki nulala apha le ndawo uthi ndizakoyika ntoni ngoba uKristu umuntu onakanene nguye ondinqandelayo. Ayiko kuclever bakho, ayiko kwazi kwakho, futhi nalo msebenzi wakho awukwenzi ngcono. Instead yikhava uba lalutile. It is not about the work, it's not about the work. Noba unocontract noko umsebenzi wakho ngokunyaniseke, do your best uba ungumatshayela, sebenza ngendlela efanelekileyo ukuze lo utshayela endlini yakhe ngenye imini athi kayikuva uhambishe ingoma ezimnandi akubuze. Nazi uhlanga amafana ubalisithi indlela uThixo omkhulu wakho waguquka ngayo. Uthi wafika usizo ngathi noko nendawana nomntana, uyabona sithi mbona umntana wethu wafika apha endlini yakhe wambona ngolo hlobo kuba lokungena inkonzo ngomgqibelo. Xa ungena inkonzo ngomgqibelo ungathi nomntana, niyabona uthi ubhekwa ngapha wena ubheke ngapha nomntana umuntu wasemntwana noba nganime babehle kwihlabathi. And ke uya kaloku nomntana ngilobe ndithela igezela imali beniyithanda ngokanye ithanda kanti udwa fika wahlala apho ngoba ukuphithi kuyasetshenzwa apha.
but ukuze namhlanje babe ngamasabatha bancedwa ngulo nomtyana uthi bekuthi kakuhleli athi hayi ke andizuphatha umsebenzi namhlanje ngoba hayi kaloku ndiyesabathini ngumntu webhizinesi wathi abantu aba bangaphilanga aba but he took a special interest lento yalo nomtyana amane ibuza lento amane ibuza kwaba effort wathi make lo mama lento wathi thini lonke ixesha ndim unomtyana lonke ixesha ndile bese ukuba unomtyana andala uthi that's how we became Adventist ekhaya ngosisi wayesibhadubhadu wafika wazohlala phika nini apha ekhaya wenza the best akwazi kuyenza ukudemonstrate uthando lukaThixo lusindisayo aka-daily station sakhe sokuba apha ekhaya ndingumncedisi nje futhi noba uthathwa ndingunomtyana kaKristu namhlanje uhlanga xa ithetha mkhomba hayi bo is that good? Yes oloko itelela nancedwa ngunomtyana uthi yes nomtyana wasinceda do your best yeke le ukuba unxibe overall yeyoba lalithi ikhava ikamaflathi uba silale sitye qha sivuke sasa siyomela uKristu andiyazi nale nto kaNaamani wancedwa yintoni akanene emayday ethathwe ngeforce ngethova yaqhululwa kokwalo eyayinoba neprejudice ithi myekafe myengane lo wayikhomanda amathi wafa bazamaka that's sometimes about the fact that what yazi man kuba ngingandiphulaphula mama kuba ngingandiphulaphula Hey man, my daughter. kuba ngingandiphulaphula ukhona into nomnceda Hey man. akaya kutata wathi mama ukhona into nomnceda uba ngaya kulala izwe lasekhaya ukhona nangu umnceda wathetha ilizwi elizakuthi liphulaphule ancedakala nama kunama ndikayenzile ilizwi ngonkosikazi wakhe alibona ngalo mntana andazi noba mhlawumbi baphinda bambizwa ifuna uqiniseka ngale nto ithethayo wathi umntana nam andazi kodwa ikhona indoda atizukwazi uyilizwi uba ngibani igama layo wahamba because eyindoda enkulu waya kukumkani xa sifike ukumkani uphambene lo mntu lo ufuna ukuxabana nam yimilitary general le izangibulala apha iyaxoka ikhangela indlela yokulala ndikuthini uba ndingaphilisa izifomu yathukisa laa ndoda phaa kwasolo yashawutisa ithe xa seyihamba uThixo wathumela wathi kukho indoda edinga uncedo lwakho yoqhewulelwa ngapha without ukumkani eyazi loo nto engayazi ukumkani yaqhewulelwa kwathiwa yiza ngapha xa ifika iyaxelelwa what to do hamba mana kuhlamba kulaa mlambo ithi lo umlambo nje ndisima imilambo emihle kangaka endile mbakamo yethu endlathi lethu liza kusivimba sifumane intsikelo kathi ndingahlamba kulo mgobhozo unjeni onukayo ke mdantsane endaba endihlala kuyo abanye abantu bayazi sithi thina umgobhozo yinyuni asithi thina umgobhozo ngoba phaya imigobhozo yaphaya inento gqabhuka ilinde niyalazi ilinde beka amani kunesabatha esichazi amagama esimasebenzise nevokabulary yethu nabantwana asuke babetha ngesabatha ngoba futhi tongadodo masiyipostpone mandafonlanga ayomini yethu mosilebasingafuna izithuba zethu anganto ba yimini yopractice uba masixolelane amantonzi yisabatha manamhlanje ngaphe siyeke manlento mani yisabatha i-foretaste yezulu namhlanje ke sikolelane manje noba ukela umjonga kakubi phakathi evekini so right isabatha mntu ayomini ojongana kakubi ake siyipostpone imali lento yethu edabuleni qho ngesabatha simane siyipostpona le case izathi isuke iziphelele suke kutho hayi mani i-case dismissed because sifumene lezi sabatha simane sixolelane izulu mane lisithi qho mane lisithi undinyathele wena yes but isabatha masinahlala kulona yimini ye-celebration the World Cup the World Cup lo mzekelo the World Cup ukora iBrazil ukaba lo ulapha phakathi edrofini usishiweyo uyifene eBrazil lo utatala ekhaya uyifene eBrazil ngoku aphume edrofini kuhambane